aux entours de clôtures pour les protéger des troupeaux. Avec les éleveurs, l'affrontement est bien souvent inévitable. La mairie. Oh, la mairie. La mairie, la mairie, je veux la voir et je l'aurai. La mairie, la mairie, si c'est un rêve, je me sauverai. Tous les états, tous les états, t'as vu ça, les jeunes gens? Bah oui. Une cargaison de nouvelles filles. Tu l'as dit, Kikbi. Ça, c'est de la boulette nourrie au vent. Mais dis donc, pour qui vous nous prenez? Nous sommes des dames respectables. Des dames respectables, t'entends ça, je... Des dames. Elle est bonne. Et nous sommes ici sur nos terres. Sûrement pas. Ici, vous êtes sur les terres de Pio Bovin. Nous avons un acte de propriété en bonne et due forme. Ça, c'est la meilleure. Nous avons un acte de propriété en bonne et due forme. Même que c'est George Washington de la ville qui nous l'a signé. Alors? On s'en fiche de ton bout de papier. Il vaut rien. La loi ici, c'est Pio Bovin. Parfaitement. Eh ben, nous, on s'en fiche de votre Pio Bovin. Vous ne faites pas peur. Ah ouais. Même qu'on va faire pousser des betteraves à perte de vue. Pâturage en champ de boue entouré de barbelés pour y faire pousser des betteraves. Mmh. Nous ne pourrons plus galoper librement dans le soleil couchant. Mmh. Nous ne verrons plus nos immenses troupeaux parcourir la présigne jusqu'à l'horizon infini. Mmh. Mais je vous le dis, mes amis, nous n'allons pas nous laisser faire. Ah. Nous avons conquis ces terres par notre sueur et notre sang. Ouais. Nous les avons prises à ces sauvages de Pont-Rouge, ce n'est pas pour les abandonner à des bouffeuses de betteraves. Ouais. Du président des États-Unis d'Amérique, Donald... Non, c'est pas, c'est l'erreur. Ulysse Grant, le 28 novembre 1873, les lots 36 à 68 du comté de Radcliffe, d'une superficie de 200 acres, sont légués à Violette Lebouc par Pierre Lebouc, dit Pierre le Picard. Pierre le Picard? Ah ouais, c'est écrit ici, et ça m'a l'air tout à fait légal. Mais Pierre le Picard, c'est mon grand-oncle. Et alors? Nous sommes cousins. Par le fait. Dans les bras, cousine. Oh, dans les bras, cousine.